Дежурнехь хиллачу къепедацаршна тӀехула шегонца лаьцна хилла Нохчийчуьра мухӀажир Тимиргириев Руслан Францин кхело дӀасавалар а дихкина, цӀахь витина. Стохка мангал-баттахь хиллачу тийсадаларшна бехке винчу Тимиргириевс кху деношкахь талламчийн палате даьхнера, ша марша ваккхахьара аьлла. Цунна тӀетайначу суьдхоша цуьнан дехарна жоп делла. Дагадоуьйту, яханчу аьхка Францерчу Дижон гӀалахь Алжирера, Мароккора схьабевлла кегийрхой девне бевллера. Дерриг а доладелира 16 шо долчу нохчочун йиттинчул тӀаьхьа. ГӀалахь наркотикаш юхучу наха дина и зулам аьлла, гӀалин юккъехь лаьттачу кальян-баран дайх леттера нохчий. Невран кӀоштарчу прокуратуро бехк беллина меттигерчу вахархочунна иккхинчу конфликтехь стагана тӀе цо куьг дахьарна. Хаам бина цунах лаьцна нохчийн хааман гӀирсаша. Кхелан версица, даханчу шеран аьхка Теркйистехь чӀара лаца ваханчу цунна ца тайна хилла ша марзвеллачу меттигехь кхин чӀерий лийцархо хилар. Цуьнца девне ваьллачу кхо коьртах дечиг тоьхна хилла цунна, гӀеххьа чевнаш а еш. Прокурорна хетачунна тӀетайначу Невран суьдхочо бехк тӀечӀагӀбеш, 250 сахьтехь мехаза белхаш бар тӀедожийна кхеле озийначунна. Ткъа ГӀалгӀайчохь бехк-зуламан гӀуллакх тӀечӀагӀдина меттигерчу 36 шо долчу вахархочунна дуьхьал айдина хилла долу. Талламчийн версица, банкомат чуьра ахча лачкъорхьама почте гӀишло эккхийтина цо, яздо мехкан прокуратуро. Стохка оханан-беттан 10-гӀачохь иза, цуьнан ши накъост гӀоьртина хилла Несар кӀоштан Экажево эвларчу почте чуьра банкомат яста, амма ницкъ ца кхаьчна церан. Цул тӀаьхьа куьйга бинчу гӀирсаца банкомат эккхийтина цара. ТӀаккха а аьтто ца баьлла церан цу чуьра ахча даккха. Чевнаш хилла кегий нах бевдда къайлабевлла хилла зулам динчу меттигера. Дарбан цӀийнахь каравеана полицина чевнаш йина хилла цхьаъ. Оцу гӀуллакхан гонах талламаш бу дӀахьош хӀинца а.